Evet, herkese merhaba. Sam Raimi'nin yeni filmi Sent vizyona girdi ve tabii ki ortalık eleştiri kaynıyor. Bize dedin ki, bütün bu yorumlar arasında kaybolmak istemiyorum, benim için en önemli olanları bir araya getirin, bir yol haritası çizin. Biz de tam olarak bunu yaptık. Önümüzde bir sürü eleştiri var ve açıkçası bu kadar farklı tepkiyi bir arada görmek beni şimdiden çok heyecanlandırdı. Kesinlikle heyecan verici. Çünkü bu basit bir film iyi mi kötü mü tartışmasının çok ötesinde bir durum. Hı hı. Eleştirileri okurken şunu fark ettim. Film adeta bir turnusol kağıdı gibi. Nasıl yani? Yani eleştirmenler filmi yorumlarken aslında kendi beklentilerini, Sam Raimi'ye olan sevgilerini ya da belki nefretlerini, hatta günümüz iş dünyasına dahil hayal kırıklıklarını falan ortaya döküyorlar. Anladım. Bizim görevimiz de işte bu katmanları tek tek açmak, ortak noktaları bulmak ve filmin neden bu kadar çok konuşulduğunu anlamak olacak. Harika bir yaklaşım. O zaman hemen dalalım. Eleştirileri okurken beni ilk çarpan şey, filmin konusunun nasıl böyle tatlı bir ofis komedisi gibi başlayıp birden tam bir hayatta kalma kabusuna dönüştüğü oldu. Bizi o ofise bir götürsene. Eleştirmenler o atmosferi nasıl anlatıyor? Başlangıçta her şey çok tanıdık geliyor. Film bizi önce bir danışmanlık firmasına götürüyor. Orada Linda Liddell karakteriyle tanışıyoruz. Rachel McAdams oynuyor. Zeki ama sürekli ezilen, kendi halinde biri, değil mi? Aynen öyle. Yeterince değer görmeyen, belki biraz görünmez olan o tipik ofis çalışanı. Ve o tanıdık atmosferi anında zehirleyen bir karakter giriyor devreye. Ah, evet. Linda'nın yeni patronu Bradley Preston, yani Dylan O'Brien. Eleştirmenler bu karakteri tanımlamak için resmen sıraya girmiş. Ne diyorlar mesela? Nepo Baby, her şeyi babasından devralmış, kendini beğenmiş, küstah. Yani aklına ne gelirse. Hı hı. Hatta bir eleştiride Linda'ya söz verilen terfiyi alıp en yakın arkadaşına vermesiyle karakterin ne kadar sevimsiz olduğunun altı daha ilk dakikalarda çiziliyor denmiş. Sadece sevimsiz değil, aynı zamanda bayağı zalimce de davranıyor. Neredeyse tüm eleştirilerde bahsedilen o sahne var ya, Survivor sahnesi. evet, Linda'nın yarışmaya katılmak için çektiği o amatör deneme kaydını bulup tüm ofisin önünde onunla dalga geçiyorlar. İzleyicinin anında Linda'nın tarafını tutmasını sağlayan kilit bir an sanırım bu. Kesinlikle. Hatta bir eleştirmen çok daha küçük bir andan bahsediyor. Bence durumu mükemmel özetliyor o an. Neymiş o? Linda, öğle yemeğinden kalan bir ton balığı parçası farkında olmadan yüzündeyken patronuyla karşılaşıyor. Aa evet hatırladım. Bradley'nin o anki küçümseyici bakışı ve Linda'nın yerin dibine girdiği an. Eleştirmen diyor ki, bu tek bir kare ofisteki güç dinamiğinin acımasızlığını kelimeler olmadan anlatıyor. Çok doğru. İşte bu kadar ince işlenmiş bir başlangıçtan bahsediyoruz. Ve sonra her şey tepetaklak oluyor. Bradley bir nevi sus payı gibi Linda'yı Tayland'a bir iş gezisine götürüyor ve bindikleri özel jet Düşüyor. düşüyor. Issız bir adada sadece ikisi hayatta kalıyor. Linda ve bacağı feci şekilde yaralanmış, tamamen savunmasız Bradley. İşte burası eleştirmenlerin filmin dehası burada başlıyor dediği nokta. Güç dengesinin değiştiği yer. Tam olarak. Ofisin o alfa erkeği, her şeyi kontrol eden adam bir anda aciz bir çocuğa dönüşüyor. Ve o dalga geçilen, görünmez kadın Survivor bilgisiyle bir anda kahraman oluyor. aynen öyle. Bir hayatta kalma uzmanına evriliyor. Medeniyetin kuralları yok olduğunda ofis hiyerarşisi de bir anda anlamsızlaşıyor. Linda barınak yapıyor, ateş yakıyor, avlanıyor. Güç hiç olmadığı kadar net bir şekilde el değiştiriyor. Bu çok büyük bir değişim. Bu da tüm yükü Rachel McAdams'ın omuzlarına yüklüyor olmalı. Yani bir karakterin bu kadar keskin bir dönüşüm geçirmesine inandırıcı kılmak çok zor bir iş. Eleştirmenler onun performansını nasıl bulmuş? Tek kelimeyle. Bayılmışlar. Öyle mi? Neredeyse istisnasız her yorumda bunun McAdams'ın kariyerinin en iyi performanslarından biri olduğu söyleniyor. Ürkek bir ofis çalışanından gözü kara bir hayatta kalma tanrıçasına dönüşümünü inanılmaz bir yetenekle yansıttığı belirtiliyor. Hı hı. Birçok eleştirmen, McAdams'ın genelde alışık olduğumuz o parlak, sevimli rollerinden sıyrılıp, filmin başında özellikle bakımsız, sosyal olarak beceriksiz birini oynamasının ne kadar cesurca olduğunun altını çiziyor. Bir saniye. Bazı eleştirmenlerin bu rol seçimini şeye benzettiğini gördüm. Misery filmindeki Kathy Bates'e. Bu çok ilginç bir karşılaştırma.
Çok yerinde bir benzetme o. Ne demek istiyorlar tam olarak? Demek istedikleri şu, tıpkı Kathy Bates gibi, normalde izleyicide sıcak, güvenilir duygular uyandıran bir oyuncunun o imajını alıp bir gerilim unsuruna dönüştürmek. Anladım. Yani o sevimliliğin arkasında bir tehlike hissi yaratmak. Aynen. McAdams'ın o tatlı gülümsemesinin arkasında ne olduğunu asla tam olarak bilemiyorsun. Eleştirmenler onun yıldız kimliğinin rolü ezmediğini, tam tersine karaktere tekinsiz bir elektrik kattığını söylüyor. Hmm. Adada kendini güveni arttıkça bir eleştirmenin deyimiyle resmen ışıldamaya başlıyor. Bu sadece bir intikam hikayesi değil, yıllardır çarpık olan bir güç dengesinin nihayet düzelmesinin hikayesi. Ve McAdams bu tatmin hissini izleyiciye mükemmel bir şekilde geçiriyor. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Nefret edilmek için yazılmış bir karakteri canlandırmakta ayrı bir zorluk. Dylan O'Brien, o yumruklanmayı hak eden patron Bradley rolünde nasıl? Eleştirmenler O'Brien'ı nefret etmekten keyif alacağınız türden bir kötü olarak tanımlıyor. O kadar iyi yani. O kendini beğenmiş, her şeyi hak ettiğini düşünen, torpilli zengin çocuğu tiplemesini o kadar iyi canlandırmış ki, bir yorumda karakterin mide bulandırıcı zorba kahkahasının filme dair en unutulmaz şeylerden biri olduğu yazıyor. Sırf kahkahası bile yeterli olmuş. Sırf o kahkahayı duyduğunuzda bile karaktere karşı içinizin öfkeyle dolduğunu söylüyorlar. Eleştirmenlerin altını çizdiği önemli bir nüans var. Bradley kötü, evet. Ama O'Brien onu asla tek boyutlu bir karikatüre dönüştürmüyor. Onun kayıtsızlığını, açgözlülüğünü ve en çaresiz anında bile nasıl manipülatif olabildiğini gösteriyor. Hatta bir eleştiriye göre filmin en zeki hamlelerinden biri, izleyicinin kime sempati duyacağını sürekli olarak değiştirmesi. Bu ilginçmiş. Tam Linda'nın intikam almasını isterken Linda öyle bir şey yapıyor ki bir an durup "Bir dakika, bu kadarı da fazla mı?" diye düşünüyorsun. Sonra da Bradley'e mi üzülüyorsun? Belki bir anlığına. O kadar acınası bir hale geliyor ki, işte bu sürekli değişen bağlılık hissi, filmi basit bir intikam fantazisinden çıkarıp çok daha karmaşık ve rahatsız edici bir psikolojik gerilime dönüştürüyor. Anladım. Yani film sadece karakterleriyle değil, bizim duygularımızla da oynuyor. Bu da bizi filmin arkasındaki isme, yani yönetmen Sam Raimi'ye getiriyor. Neredeyse tüm eleştiriler bu tam bir Sam Raimi filmi diye bağırıyor resmen. Bu forma geri dönüş söylemi ne anlama geliyor? Neredeydi de geri döndü? Harika bir soru. Raimi son yıllarda Doctor Strange in the Multiverse of Madness gibi devasa Marvel filmleri çekiyordu. Doğru. Bunlar başarılı işlerdi ama sonuçta stüdyonun kontrolünde belirli kalıplara uyması gereken filmlerdi. Sandal ise onun uzun yıllardır çektiği ilk R-rated, yani yetişkinlere yönelik tamamen kendi kontrolünde olan bir film. Kendi oyun alanına dönmüş yani. Tam olarak. Eleştirmenler forma geri dönüş derken Raimi'nin o bilindik zincirlerinden boşanmış, çılgın ve yaratıcı köklerine, yani Evil Dead ve özellikle Drag Me to Hell filmlerindeki tarzına dönmesini kastediyorlar. Hayranların özlediği Raimi bu. Peki o Raimi tarzı dediğimiz şey tam olarak ne? Eleştirilerde sürekli gonzo enerjisi diye bir tabir geçiyor. Bu ne demek? Gonzo enerjisi demek, nasıl desem, kuralları hiçe sayan, aşırıya kaçan, coşku dolu bir çılgınlık demek. Hı hı. Kontrolü kaybetmiş bir kamera, absürtlüğün sınırlarını zorlayan bir şiddet ve her şeyin üzerine sinmiş o kara mizah. Eleştirmenler bunu görsel örneklerle açıklıyor. Mesela aşırı yakın çekimler. Evet, o meşhur yakın çekimleri. Bir eleştirmen, Raimi'nin kamerası Bradley'nin iltihaplı bacak yarasına o kadar yaklaşıyor ki neredeyse enfeksiyonun kokusunu alıyorsunuz diyor. Bayağı iddialı. Ama bu sadece iğrençlik olsun diye değil. Raimi bunu izleyiciyi rahatsız etmek, karakterin o klostrofobik ve acı dolu dünyasını hapsetmek için kullanıyor. O ton balığına yapılan zoom da aslında Linda'nın ofiste ne kadar kapana kısıldığının görsel bir metaforu. Ve tabii ki kan, kusmuk, böcek, eleştiriler bu tür vücut sıvılarından bolca bahsediyor. Bir saniye, eleştirmenler hem mide bulandırıcı ve kanlı diyor, hem de çok komik olduğunu söylüyor. Bu ikisi bir arada nasıl çalışıyor, kulağa imkansız geliyor. İşte bu Sam Raimi'nin büyüsü, sihirbazlığı. Nasıl yani? Bir eleştirmen bunu çok güzel açıklamış. Filmde Raimi'nin Drag Me to Hell'den beri en iyi kusma şakasını içerdiği söyleniyor. Şöyle düşün, o kadar beklenmedik, o kadar abartılı ve o kadar cüretkar bir anda oluyor ki
Miden bulanırken aynı anda kahkaha atmaktan kendini alamıyorsun. Şok ve komedi aynı anda vuruyor yani. Aynen. Eleştirmenlerin dilinden düşürmediği yaban domuzuyla ölümüne düello sahnesi de bunun en iyi örneği. Sahnenin vahşi, kanlı ve acımasız olduğu ama aynı zamanda absürt derecede komik olduğu söyleniyor. Raimi, izleyiciyi o kadar rahatsız bir noktaya itiyor ki tek tepkin gülmek oluyor. Bir savunma mekanizması gibi. Anlaşıldı. Yani bu tam bir deneyim filmi. Peki tüm bu deliliğin sonunda eleştirmenlerin nihai kararı ne? Genel resim nasıl görünüyor? IndieWire'ın filme A gibi çok yüksek bir not verdiğini gördüm. Genel hava ezici bir çoğunlukla pozitif. Eleştirilerde kullanılan ifadelere bir baksana. Dahiyane, iğrenç, şeytani derecede sevimli, lezzetli, stüdyo için gerçek bir zafer. Bayağı övgü dolu. Hatta bir eleştirmen ileri gidip 2026'nın ilk sinema mücevheri demiş. Bu coşkunun temel nedeni de filmin tek bir türe sığdırılamaması. Evet, bu da dikkatimi çekti. Kimi kara komedi, korku, gerilim, kimi hayatta kalma komedisi, kimi de iş yeri kabusu demiş. Bir de emek satiri, yani işçi sınıfı hicvi tanımı var. Bu ilginç. Çok ilginç. Eleştirmenlerin Triangle of Sadness'le paralellik kurması da bu yüzden çok anlamlı. Hı hı. Her iki filmde zenginliğin ve gücün ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Ama Sandhelp'in farkı bunu bir sınıf çatışmasından alıp doğrudan toksik bir ofis dinamiğinin intikam fantazisine dönüştürmesi. Daha kişisel bir yerden yaklaşıyor. Kesinlikle. Bu, günümüzün sessiz istifa kültürüne dokunan, çok daha kişisel ve tatmin edici bir hiciv. Eleştirmenler aslında filmin bu zamanın ruhunu yakalamasını övüyorlar. Film, milyonlarca ofis çalışanının fantazisini kanlı ve komik bir şekilde perdeye taşıyor.
Elbette. Bu kadar cüretkar bir filmin herkesi memnun etmesi de beklenemez. Az da olsa olumsuz eleştiriler de vardır mutlaka. Onlar neye takılmışlar? Var tabii, olmaz mı? Mesela The Guardian'daki eleştirmen, Raimi'nin bu markalaşmış kanlı sahnelerinin filmin inandırıcılığını tamamen yok edip onu saçmalığa sürüklediğini düşünüyor. Bu, Raimi'nin tarzını sevmeyen biri için anlaşılır bir eleştiri. Anladım. Bir başkası, Variety'den filmin Triangle of Sadness ile olan benzerliklerinin biraz fazla bariz olduğunu ve özellikle o meşhur yaban domuzu sahnesindeki ucuz bilgisayar efektlerinin kendisini filmden koparttığını söylemiş. CGI eleştirisi yani. Evet. Birkaç yorumcu da senaryonun sonlara doğru biraz fazla karmaşıklaştığını ve filmin ivme kaybettiğini belirtmiş. Peki bu eleştiriler genel coşkuyu ne kadar etkiliyor? Yani bunlar filmi batıran büyük sorunlar mı yoksa küçük pürüzler mi? İşte en önemli nokta bu. Bu kusurları belirten eleştirmenlerin çoğu bile yorumlarının sonunda bunların filmin bütünündeki çatlaklar değil, sadece küçük kusurlar olduğunu ve genel keyifli deneyimi bozmadığını ekliyor. Ha, yani filmin enerjisi o kusurları örtüyor. Aynen öyle. Hatta Verity'deki eleştirmen CGI'yi eleştirmesine rağmen filmin cüretkar enerjisine ve şeytani zekasına hayran kaldığını belirtiyor. Yani neredeyse tüm yorumlar filmin özgünlüğünün, enerjisinin ve eğlence vaadinin teknik kusurlarının çok ötesinde olduğu konusunda birleşiyor. Peki, tüm bunları bir araya getirelim. Bütün bu eleştirileri süzdüğümüzde senin için nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Bu filme gitmeden önce ne bilmen gerekiyor? Ortaya çıkan tablo şu: Sent Help, son derece eğlenceli, kanlı, komik ve alt metni şaşırtıcı derecede zeki bir macera. Hı hı. Sam Raimi için köklerine muhteşem bir dönüş, Rachel McAdams ve Dylan O'Brien içinse kariyerlerinin en cesur ve en iyi performanslarından bazıları. Bu film, basit bir hayatta kalma hikayesinden çok daha fazlası. Eleştiriler bize gösteriyor ki bu toksik iş yeri dinamikleri, liyakatsizlik ve modern çalışma hayatının saçmalıkları üzerine yazılmış keskin ve zamanlaması mükemmel bir hiciv. Yani aslında film, günümüz beyaz yakalılarının birikmiş öfkesi için bir tür terapi seansı gibi. Evet, Keşke patronuma şunu yapabilsem fantazisinin en uç noktası. aynen öyle. Eleştiriler filmin izleyiciye derin bir "oh olsun" hissi yaşattığını ima ediyor. Kurumsal dünyanın o sahte nezaketinin ve anlamsız hiyerarşisinin gerçek bir kriz anında nasıl tuzla buz olduğunu gösteren neşeyle çılgın bir intikam fantazisi bu. Ve sana üzerinde düşünebileceğin son bir soruyla veda edelim. Film, kurumsal güç yapılarının çökmesi ve medeniyette değer verdiğimiz becerilerin bir anda anlamsızlaşması durumunda ne olacağını sorguluyor. Bu da şunu akla getiriyor: eğer bir gün sunum yapma, e-posta yazma veya ofis politikası yürütme gibi beceriler tamamen değersizleşse ve yerini ateş yakma, barınak yapma veya avlanma gibi temel hayatta kalma becerileri alsa, senin şu anki iş yerindeki hiyerarşideki yerin neresi olurdu?